Ghâbâyna Allah la kabingong. Ghulâ sampè' mangkèn mèkkèr kata' ruwet. Kata' lakè' jiyâ mè' bisa lebur ka kata' binè', apana sè èkaleburi? Jhâ' bengkongnga kèr-kèr kèya. Bâtang ghi. Mon nèka èkaleburi bi' kè'-lakè' kan patot, los nèng, sala alos, konèng, nèng los, la ta' konèng, celleng polos. Iyâ kan cem-macem, Bu. Iyâ lo' apa-apa jhâ' rèng lakè' jiyâ cem-macem, bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng konèng, bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng celleng. Ta' osa kèr-pèkkèran sampèyan. Èpadhâddhi konèng, alhamdulillah. Dhâggi' sampèyan ollè lakè sè lebur ka rèng konèng. Ma' lebur ka rèng konèng, Ka', ta' ghin bânnya' biaya. Bâdâ sè leburan ka sè celleng, ma' lebur ka sè celleng, Ka'. Anga', ho. Napa? Mon sampè' celleng ro bânnè karo anga' bulâ ro. Bâjâ bâlanga' ro. Bânnè orèng, mon orèng kan coklat. Makè nèko mè' jhâ' padâ coklat kèya, di. Jhâ' sa-kasa, padâ remma jhâ' orèng Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Cuman jhâ' padâ ngèntèngngaghi makè kelap coklat, Bu. Sampèyan makè kelap coklat, tutup aurat, jhâ' terro kadhâng, bah, nyosowè na'-kana', bukka' nè. Èngghi, èngghi, jhâ' bukka' arapa, Lè', sapa sè ngabâs jhâ' lebburangan coklat èko? Abâca la pola, "Likulli saqitatin fil hayyi laqitatun wa kulli kasidatin yauman laha syaukun." Setiap bhârâng bekkas bâdâ pasarra. Setiap bhârâng ghâgghâr bâdâ sè nemmo. Jhâ' tèng-èntèngngaghi bulân sè coklat, mon sè konèng tadâ' makè sè coklat paju. Èngghi napa èngghi? Orèng Papua ro bârna kolè'na kan duwâ'. Orèng Papua bârna kolè'na coma duwâ'. Satu, hitam. Dua, hitam banget. Kèng makè lèng-celleng paju lakè kabbhi. Ma' paju lakè. Yâ adâ' polè. Mon terro sè konèng nèngghi nabinè katebbhung è dissa jâ. Jhâ' tèng-èntèngngaghi. Jhâ' mangkèn mon enga' kalambhi Allah. Jhâ' lambâ' daster, lambâ' daster, Ka'. Kalambhi kurung lanjhâng, lambâ' atopo di attas ka bâbâ. Mon akodhungan ta' èkatèla' pa-apa sakalè. Mangkèn sasèbâ' ka bâbâ atopo ka attassa. Talè duwâ' dâi. Panabit èmodip, talè sè duwâ' jâ karè sèttong. Èlla ghettongnga. Sè terakhir mangkèn adâ' talèna sakalè. Kaèn tok ka bâbâ. La ghulâ sè kèra-pèkkèran mè' cekka' èpakaè, Ka'. Jhâ' ghellâ' kakè rè, Bu', sè ngangghuy, Bu'. Jhâ' mè' ta' ghâgghâr sè kone pakat. Ka ghunong apa, Ka'? Lakèn sapa sè ngoca' ka ghunong rè mè' ta'? Allahumma sholli ala Muhammad. Kabbhi bis-sabri, sè partama kalabân sabbhâr. Mon andi' masalah, pasabbhâr. Jhâ' pas alèntèng. Kan bâdâ tor kadhâng orèng pan kapatèyan pas aghâlubuk ka tanè'na rowa. Yâ bhender sè matè lakèna, bânnè ta' ollè nangès, jhâ' jâ-ngajâ. Kakè, Ka'! Sè bâri' mènta bakso. Yâ dinah jhâ' bâri' sè tèkan matè la' nèko, Bu. Abu, kapan sè lakè' mayyit tepane pèko la pas abhulunthèng. Noro', noro', noro' adâ' emma. Entara ka Jhâbâ lakèna, jâ. Noro'. Jâ' ètegghu', la nè, noro', noro'aghi. Iyâ, polana ètegghu' kala ngoca' noro', ayo. Coba la soro sakalè, kala la noro' kowa. Dâ' emma' marèna kakè, jâ. Mon ta' sossa sè molèya, yâ. Adâ' cinta hidup semati nèka tadâ', Bu. Adâ'. Dulu kau katakan lebih baik mati apabila harus berpisah dari diriku. Untuk apa kau hadir di sini bila cinta kau tinggal di sana, hanya menambah. Oh, tepa' karè ngapa nèna, yâ? Mè' paham mon nyajâm bi' rèng-ghârângan, dâ' remma, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعا، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا وابتعادا، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, guru bhâdhân kaulâ sareng guru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Ahmad Mawardi, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan sè molja Kiai Haji Jailani, jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ta' kalèp, koordinator atau Rais Jamsil, ajunan Kiai Haji Hasan Basri, jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bân sadhâjâ jajaran takmir dhâri Masjid Al-Mukarramah. Bân sadhâjâ para guru sè hadir kasempadhân mangkèn tanpa terkecuali, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin haqqul yakin. Sadhâjâ para hadirin sè hadir jamaah Jamsil jhughân padâ èmolja'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa ajunan Bapak Sucipno selaku pemangku Desa Tambak Sari, bân sadhâjâ jemaah Masjid Al-Mukarramah, sadhâjâ jemaah Jamsil sè hadir. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadâpa' dâ' ka bulân Rejjeb. Bulân Rejjeb bâri' bânnya' sè along-polong alèngghi, tapè sa'at mangkèn bâdâ sè ampon atèngghâl dhunnya. Sè hadir è malem mangkèn ka'dinto nonjhu'aghi bahwa sampèyan ghi' ta' sèdhâ. Karna mon sèdhâ ta' kèra alèngghi è ka'dinto. Mandhâr èpadâpa'a ka bulân Rejjeb sè bhâkal dâteng. Bânnè coma sèttong Rejjeb, tapè alè-bâli Rejjeb mandhâr èpadâpa'a. Bân mandhâr èparèngana kasempadhân nambâ alako ta'at. Bân mandhâr èparèngana kasempadhân atobhât dhâri sadhâjâ ma'siyat. Sehingga sadhâjâ sè hadir bânnè coma apolong è Jamsil è dhunnya bisaos, sampè' ka sowarghâ pagghun apolong dhâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, manossa ka'dinto sarat sè ta' nèng bhunten untuk maso' sowarghâ nèka al-iman. Pasèra saos sè maso'a sowarghâ, maka sè ta' nèng bhunten kodhu èkalako sè partama kodhu andi' iman ka'dinto ta' peddhâng, iman ka'dinto ta' èkatèla'. Cuman sè peddhâng buwâ dhâri iman. Dhâddhi iman nèka padâ bân èman. Èman nèka padâ ta' èkatèla'. Kèng ètemmo bi' orèng. Jhâ' mon ta' mènta lo' lènè berri' dhing orèng èpaghemmet. Iman itu adalah perbuatan hati, kaulâ bân ajunan ta' kèra onèng dâ' ka iman. Kèng makè la iman ka'dinto bâdâ è atè, orèng sè andi' iman pastè èpangghi, karna iman ka'dinto abuwâ dâ' kalowar, buwâna peddhâng dâ' katèngal kaulâ ajunan. Padâ bi' setrum nè, setrum nèka peddhâng napa ta' peddhâng? Ta' peddhâng. Kèng setrum nèka makè ta' peddhâng, buwâna setrum èkatèla'. Napa? Lampu. Gara-gara bâdâ setrum, odi'. Salon. Gara-gara bâdâ setrum, nyarèng. Èngghi napa èngghi? Nèka kameramen, gara-gara bâdâ setrum bisa èpanyuting. Setrum ta' peddhâng. Kèng buwâna setrum ka'dinto èkatèla', imanna ta' peddhâng. Kèng buwâna iman ka'dinto èpangghi. Buktèna, mon bânnè kèng marghâ iman ajunan ta' kèra hadir ka kanto nèka. Berarti sampèyan sè hadir kèng imanna koko dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâtanggi, abâdâ'aghi acara Isra wal Mi'raj. Napa-napa polè anggota Jamsil, hadirin, terros èngghi. Lanjut. Apa mon terros ngaop? Terros, ghi. Jhâ' mon sampèyan becca. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhunten, yâ, torè, sè kasokan ngaop, ngaop ka masjid. Jhâ' becca. Èngghi. Sè binè' nyarè pangaopan. Sallallahu ala, sallallahu. Sallallahu ala. Ongghâ ka attas padâ. Wasallam, sallallahu. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka ta' osa bahas akhèrat. È dhunnya bhâi tapènè ojhân sè dâ'-adâ'ngè kalama' mangkèn nèka kodhung. Lakar manossa nèka sè èkaparlo salamet. Èngghi napa èngghi? Terros salamet, ta'. Tapè jhâ' kobâtèr, kalabân rèsè' nèka berarti du'ana ajunan bi' Allah ètarèma'a. Karna mandhi nèka bâdâ mandhi orèngnga, mandhi nèka bâdâ mandhi tempatta, mandhi nèka bâdâ mandhi bâktona. Ojhân ka'dinto termaso' bâkto mandhina du'a kaulâ ajunan dâ' Allah. Amin. Bâdâ orèng nèka mandhi orèngnga, kadhi Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, orèngnga sè mandhi. Dhâddhi makè la adu'a bânnè tempona rèsè' bi' Allah pagghun ètarèma. Kè As'ad Samsul Arifin Sokoraja, orèngnga sè mandhi. Sokoraja èserrang Bâlândhâ. Kè As'ad Samsul Arifin ngala' arta, arta ètaburraghi dhâddhi tentara. Kèng mon ru-bâru jhâ' ngoddhi. Bâdâ malèng maso' ka romana, pas èngalla'aghi arta, iyâ dhâddhi kolek, iyâ. Mon ta' paham moy-tamoyan bân malèngnga, iyâ. Saya ulangi, imanna ta' peddhâng, tapè buwâna iman ka'dinto peddhâng, hadirin. Kaulâ bân ajunan parcajâ Isra Mi'raj ka'dinto tandhâna, ma huwal iman? Iman ka'dinto parcajâ dâ' ka parkara ghaib. Iman ka'dinto parcajâ dâ' ka parkara sè lo' peddhâng, parcajâ dâ' ka parkara sè ta' maso' akal. Meskipun secara akal ta' mungkin, secara akal ta' maso' akal, dâ' ka tèngal ta' peddhâng, dâ' ka kopèng ta' èpèrèng, kèng mon sè anyata'aghi Allah, kèng mon sè adhâbu Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan parcajâ, maka ka'dinto sè ènyamaè iman. Sampèyan parcajâ ta' parcajâ ka Isra wal Mi'raj? Nyapo'. Padâ. Padâ ta' nyapo'. Sampèyan parcajâ jhâ' è alam kobhur bâdâ malaèkat Mungkar Nakir? Tomana temmo? Ta' toman, ma' parcajâ. Iman, karna sè madâpa' Nabi Muhammad, sè madâpa' Allah. Parcajâna ajunan dâ' ka parkara sè ta' peddhâng. Parcajâna ajunan dâ' ka parkara sè ta' maso' akal, tapè sè madâpa' Allah bân Rasul, pas ajunan parcajâ, ka'dinto sè larang, ka'dinto sè sareng Allah èpakon jhâ' tinggal è dhunnya ketika sèdhâ, ghibâ matè, pasèra sè matè, imanna èghibâ matè, maka kaulâ bân ajunan sèdhâ ala husnil khatimah, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, Nabi Muhammad di-Isra Mi'rajkan. Lebur. Yâ, ta' napa, Bu, èngghi. Nah, èngghi ta' napa. Jhâ' lakar bi' Allah rèng binè' nèka èpabânnya'ana dhâbu polana rèng lakè' ta' lebur akandhâ. Akhèrra seimbang, sè lakè' ta' akandhâ, sè binè' ta' ambu sakalè. Bâh, mon sè lakè' ta' akandhâ, sè binè' ta' akandhâ, kan enga' kobhurân, ro, Bu. Èngghi napa èngghi? Lakar sengaja, lakar sengaja sanèka. Rèng lakè' nèka palèng akandhâ sakeccap du keccap. Marè pangajiânna, Ka'? Marè, Lè'. Cokop, coba rèya. Marè, Bu'. Marè rapa, Lè', kèng patemmoni rèsa ghellâ' kona ghin buru. Haram pajung sala ta' mèlo lama' bi' ko' ghâbây pajung. Haram matemu jadi engko' antar nyo'on ta' rèpot è roma jeng ko' ruwet, Lè'. Pa-apana ghin kalo kabbhi pantar ka pangajiân. Jhâ' akopa' kakè sè èkoca' rè, Bu. Waduh, Pa' Kerrèng, apa palo' todus, Din? Ta' napa, ta' napa, ta' èngghi, Bu'. Bhunten, rèng binè' bânnya' kandhâ ka'dinto bânnè aib ta' ponapa. Ta' ponapa. Sè penting kaulâ bân ajunan ka'dinto onèng menfungsikan. Mala rèng binè' sè bânnya' akandhâ nèka ca'èpon orèng seppo, tandhâna orèng binè' pratèn. Toraè, mon rèng binè' akandhâ tho' nèka kèng pratèn. Mon teppa' ka sè teppa', mon teppa' ka sè lopot, akandhâ ta' ambu, ghighina malolo pratèn, enjâ'. Kèng adâ' mon è kanto, èngghi. Adâ' sè ngakowa sakalè. Pon. Nabi Muhammad diisra'kan, lalu dimi'rajkan. Isra', ajhâlân malem. Mi'raj, ongghâ. Dhâddhi Isra' Mi'raj nèka duwâ'. Isra' nèka ajhâlân malem, Mi'raj èpaongghâ. Mangkana mon lakèna sampèyan bân malem ajhâlân, tinggal pola kèng Isra', Bu. Dâteng kol 11, dhuli bukka'è labâng, pola Mi'raj rowa. Wah, hai kok. Nabi Muhammad èpaongghâ, hadirin. Langngè' sèttong, duwâ', sampè' Sidratil Muntaha, bahkan sampè' ka Mustawa. Mangkana èdhâbuwâghi, "Wa ilal muntaha rufi'ta kariman, wa sami'tan nida 'alaika salamu." Nabi Muhammad dinaikkan sampè' Sidratil Muntaha, sampè' ka Mustawa. Sakèng dhâri moljâna Ghustè Kanjeng Nabi, astètè sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi nèka ca'èpon ulama èghibâ ongghâ ta' èdina'aghi. Nabi Mosa èdhâbuwi Allah è Ghunong Sina atau di Turi Sina. Nèka sandhâlla pokon bukka'. "Fakhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Bukka' sandhâlla Mosa, kakè jâ bâdâ è tempat sè soccè. Nabi Muhammad ongghâ dâ' ka Sidratil Muntaha, astètè sandhâlla Kanjeng Nabi nèka èghibâ, hadirin. Mangkana ca'èpon ulama, sandhâlla Kanjeng Nabi nèka lebbi molja ètèmbhâng ghulâ bi' sampèyan. Mangkana ghulâ bân sampèyan koca' nèka biyasana èberri' ghâmbhârrâ sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi èsabâ' ècètak. Tabarrukan, karna sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi nèka makè sandal dâpa' ka Mustawa, dâpa' ka Sidratil Muntaha. Mangkana èsabâ' ècètak. Makè sandal mon molja'an bân cètak. Sandhâlla Ghustè Kanjeng, mala dhâddhi barokah ca'èpon ulama. Sèra sè masang ghâmbhârrâ sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto, maka bhâkal èparèngè barokah, maka bhâkal èparèngè kabhâghusân, bi' Allah bhâkal èparèngè lan-jhâlân kasalameddhân. Sè pentèng jhâ' la-nyala. Makè asango ghâmbhârrâ sandhâlla Kanjeng Nabi, mon binè tatangghâ èentarè, potton jhâ' cem-macem. Kèng, insyaallah, kaulâ bân ajunan sè pentèng la ngastètè. Ompama kaulâ bân ajunan tè-ngatè ngastètè, pas ghi' cobâ, kèng musibah nyamana. Kèng, insyaallah, orèng sè asango ghâmbhârrâ sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi, bi' ulama èdhâbuwâghi, mon èsabâ' è sèttong roma, ghâmbhârrâ sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto roma nèka èjâgâ ta' kèra taobbhâr. Amin. Mon èkasango, èpacekka' dâ' kaangghuyan kaulâ bân ajunan, entah èsabâ' è sello', bâdâ sello' aghâmbhâr sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi, otabâ èsabâ' è kocca aghâmbhâr sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi, maka kaulâ sè asambhung kalabân ghâmbhârrâ sandhâlla Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal èparèngè barokah bi' Allah, bhâkal èpasalamet. Amin, Allahumma. Sabâgiyân orèng pas ngoca', orèng sè ngangghuy sello' Sandal ghâmbhârrâ Kanjeng Nabi èsabâ' èkoca, èsabâ' èsello', ka'dinto bâ èkabâlâ syirik, karna ghulâ bân ajunan parcajâ dâ' ka sandal. Bhunten, ghulâ bân ajunan ta' parcajâ dâ' ka sandal, parcajâ pagghun dâ' Ghustè. Sandal jimat nèka cuma sebagai wasilah, sebagai perantara. Kaulâ bân ajunan ta' parcajâ dâ' ka salaènna Allah. Kaulâ bân ajunan bhunten ta' syirik. Kaulâ bân ajunan pagghun nyembhâ dâ' ka Allah. Orèng di luar NU ngabâlâ kaulâ bân ajunan syirik ghârâ-ghârâ ngangghuy jimat, ghârâ-ghârâ ngangghuy sebbhu' biru, ghârâ-ghârâ kaulâ bân ajunan ngangghuy akèk. Bhunten ta' ponapa, Ka', angghuy sebbhu' biruna. Napa-napa polè biru, makè dhâddhi coklat bi' marghâna ta' èbâ-kombâ angghuy. Ta' napa, ya kan dâ'-adâ'ân biru, panabit kan obâ celleng rowa. Sè amolè ghi' zaman 70 sampè' mangkèn ta' èkombâ sakalè. Jhâ' makè la katèmang dâgâ bâdâ ghâlâ tana apa. Angghuy ta' napa. Karna ghulâ bân ajunan ta' parcajâ ka jimat, ghulâ bân ajunan parcajâ dâ' Ghustè. Coma sabâb, hadirin, mon pas ngangghuy jimat, ngangghuy sebbhu' biru nèka syirik, makè ngènom bodrek syirik. Makè ngènom aèng, mon parcajâ aèng ka'dinto bisa mabârâs arjhâng, kalèro. Aèng ta' bisa mabârâs arjhâng, sè mabârâs arjhâng Ghustè. Aèng coma sabâb, apoy ta' andi' panas, sè mapanas Allah. Mon ca'èpon Allah cellep, makè apoy cellep. Nabi Ibrahim èobbhâr, "Ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim." Apoy, cellep kakè, pasalamet Ibrahim. Nabi Ibrahim èobbhâr ghu ngèghil. Pola bâdâ sè nyama Ibrahim, oddhiyaghi marèn. Mon ta' pelekker, ya. Insyaallah makè tèka-tèka ghârâ. Tèka-tèk dâ' iyâ rowa. Lato-lato. Wah, ayo. Ku tao nè binè' mè' ta' neng-enneng jhâ' ro'-noro'. Allahumma sholli ala Muhammad. La parcajâ dâ' ka Isra ka'dinto nonjhu'aghi kaulâ bân ajunan imanna kowat dâ' ajunan Allah. Orèng sè odi' è zamanna Kanjeng Nabi ta' parcajâ, hadirin. Ada orang yang hidupnya nyapu. Sakalangkong. Sakalangkong. Oh. Èberri'i andhok. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng sè nyapo' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi nèka ta' parcajâ ka Isra. Sè imanna satengnga-satengnga abâli kafir polè, hadirin. Lah, ternyata Jamsil. Orèng Tambak Sari ta' nyapo', kèng mèreng kabhâr dâri Qur'an, mèreng kabhâr dâri hadis, parcajâ dâ' ka Isra. Salamet napa ta' salamet ajunan? Bhâjjhrâ napa ta' bhâjjhrâ? Sèra dâri dhimèn sè parcajâ mon èpèkkèr bân akal, hadirin. Mon èpèkkèr bân akal, jhâ' rèngan Mekka dâ' ka Palestina ka'dinto parjhâlânan 2 minggu. Kalau pakai kendaraan kuda, jaraknya 1200 kilo. Kanjeng Nabi adhâbu, "Samalem entar dâ' ka Masjidil Aqsa, Palestina." Adâ' sè parcajâ, orèng sè imanna satengnga-satengnga abâli kafir polè. Orang-orang yang membenci Rasulullah, mengejek, co-ngoco, Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Jahal, arèya Muhammad kakè rèya sè èsembhâ, koca'na Allah. Koca' andi' Pangèran ta' èkatèla', malemma entar dâ' ka Pangèranna, bahkan dâri dinna' ka Palestina, samalem la abâli polè. Lha, bâdâ sè èkaloppaè, aslina Kanjeng Nabi nèka bânnè ajhâlân, asro nèka sè majhâlân Ghustè. Bânnè ajhâlân dhibi' Nabi Muhammad, tapè èpajhâlân. Mongkèn èpajhâlân, napa sè ta' bisa'a, Ka'? Ghulâ soro apidato 10 jhâm, mayu jhâ' ngejjhâm kennèng pajhâlân. Mongkèn èpajhâlân makè mènta 20 jhâm, ghulâ ghellem. Kèng mon jhâm ajhâlân dhibi' èro apidato 3 jhâm, sapora ngonjhâng sellibân bhâi. Makè samalem ta' kèra ambu, dud, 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 mon engko' cala pola lesso. Èngghi napa èngghi? Lah, saamponna tapangghi kalabân Allah secara langsung. Tapè sènga', lho, bânnè Allah bâdâ è attas. Nabi Muhammad bertemu Allah di mustawa, nèka bânnè andi' artè Allah bâdâ è mustawa, bhunten. Bânnè Allah bâdâ è attas, bhunten. Karena kejadian Isra nèka bi' orèng di luar NU èghâbây dalil, Allah nèka bâdâ è attas. Buktèna, Kanjeng Nabi apangghi è attas. Sè bâdâ è attas nèka Kanjeng Nabi, Allah nèka bhunten ta' bhuto tempat, hadirin. Ghulâ bân sampèyan mon mèkkèr Allah nèka ta' kèra dâpa', mèkkèr Allah, jhâ' mèkkèr makhluk Allah ta' bisa. Kanjeng Nabi dhâbu, "Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi dzatillah." Mon mèkkèra pèkkèr ghâbâyna Allah, mon Allah jhâ' pèkkèr ta' kèra dâpa'. Mè' mèkkèra Allah ghulâ bân sampèyan, jhâ' mèkkèr ghâbâyna Allah la kabingong. Ghulâ sampè' mangkèn mèkkèr kata' ruwet. Kata' lakè' jiyâ mè' bisa lebur ka kata' binè', apana sè èkaleburi? Jhâ' bengkongnga kèr-kèr kèya. Bâ ta' èngghi. Mon nèka èkaleburi bi' kè'-lakè' kan patot, los nèng, sala alos, konèng, nèng los, la ta' konèng, celleng polos. Iyâ kan cem-macem, Bu. Iyâ lo' apa-apa jhâ' rèng lakè' jiyâ cem-macem, bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng konèng, bâdâ rèng lakè' lebur ka rèng celleng. Ta' osa kèr-pèkkèran sampèyan. Èpadhâddhi konèng, alhamdulillah. Dhâggi' sampèyan ollè lakè sè lebur ka rèng konèng. Ma' lebur ka rèng konèng, Ka', ta' ghin bânnya' biaya. Bâdâ sè leburan ka sè celleng, ma' lebur ka sè celleng, Ka'. Anga', ho. Napa? Mon sampè' celleng ro bânnè karo anga' bulâ ro. Bâjâ bâlânga' ro. Bânnè orèng, mon orèng kan coklat. Makè ghu' mik jhâ' padâ coklat kèya, di. Jhâ' sa-kassa, padâ remma jhâ' orèng Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Cuman jhâ' padâ ngèndhingngaghi makè kelap coklat, Bu. Sampèyan makè kelap coklat, tutup aurat, jhâ' terro kadhâng, bah, nyosowè na'-kana', bukka' nè. Èngghi, èngghi, jhâ' bukka' arapa, Lè', sapa sè ngabâs jhâ' lèbârângan coklat èko? Abâ' ala pola, "Likulli saqitatin fil hayyi laqitatun wa kulli kasidatin yauman laha syaukun." Setiap bhârâng bekkas bâdâ pasarra. Setiap bhârâng ghâgghâr bâdâ sè nemmo. Jhâ' tèng-ngèntèngngaghi polana sè coklat. Mon sè konèng tadâ', makè sè coklat paju. Èngghi napa èngghi? Orèng Papua ro bârna kolè'na kan duwâ'. Rèng Papua bârna kolè'na coma duwâ'. Satu, hitam. Dua, hitam banget. Kèng makè lèng-celleng paju lakè kabbhi. Ma' paju lakè. Yâ adâ' polè. Mon terro sè konèng naghi nabinè katebbhung è dissa jâ. Jhâ' tèng-ngèntèngngaghi. Jhâ' mangkèn mon enga' kalambhi Allah. Jhâ' lambâ' daster, lambâ' daster, Ka'. Kalambhi kurung lanjhâng, lambâ' atopo di attas ka bâbâ. Mon akodhungan ta' èkatèla' pa-apa sakalè. Mangkèn sasèbâ' ka bâbâ atopo ka attassa. Talè duwâ' dâi. Panabit èmodip, talè sè duwâ' jâ karè sèttong. Èla ghettongnga. Sè terakhir mangkèn adâ' talèna sakalè. Kaèn tho' ka bâbâ. La ghulâ sè kèra-pèkkèran mè' cekka' èpakaè ka. Jhâ' ghellâ' kakè rè, Bu', sè ngangghuy, Bu'. Enjâ' mè' ta' ghâgghâr saèkona, ka ghunong apa, Ka'? Lakèn sapa sè ngoca' ka ghunong rè mè' ta'? Allahumma sholli ala Muhammad. Anapa? Nah, sè nga' ngebbher ghulâ lagi bhâi bâri' helikopter. Allahumma sholli ala Muhammad. Cè' lakar sanèka manossa nèka, ojhân polana sè ojhân, ta' ojhân polana sè panas, adâ' cocok. Khuliqal insanu halu'a, idza massahu syarru jazu'a, wa idza. Dhâddhi manossa nèka adâ' cocok, èbèrri'in nèmor polana sè nèmor, èbèrri'in nambârâ' polana sè nambârâ'. Santa' ghâllu, Ka', cellep. Ghi' ta' odi'. Allahumma, anè ngècopaghi. Nèka ta', biyasana compo' bân ècolokaghi la odi' nèka, mè'. Cobân! Kipas rè la compo' ghulâ mon ècolokaghi odi'. Arèya makè lok-colokaghi mè' pagghun ta' odi'. Arèya kan cobâna kipas lagi, Bu. Hah? Towa. Oh, mon towa la odi' makè ècopaghi. Dâ' remma. Enjâ', Bu, odi'. Odi'. Iyâ, aghuli, jân. Apa jâ' ma'-semma' kerrèng, Ka'? Oh, nyangghu karak dâ' remma ghulâ patèghâ jâ' semma'. Ah, pon. Nèka perlu gumigil ambu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâ' satengnga jam, satengnga jam lagi. Iyâ, mayu, Bu. Sapa sè toronna? Mayu. Ghulâ makè compo' mon ta' tèghâ toron, ghu toron ghulâ. Adâ' ènte' èsorona ghulâ nèka. Apa jhâng sè è bâbâ ta' noro' gringging ta' apa. Mayu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Lalu Nabi Muhammad mendapatkan perintah yang namanya sholat 50 kali, dikurangi, dikurangi, hatta ja'alaha khamsan fi kulli yaumin wa lailatin. Dâri 50 bhâjâng ka'dinto, hadirin. Karna bi' Nabi Mosa èpakon mènta korangèn, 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 dâri 50 èkala' lèma', èkala' lèma', èkala' lèma', akhèrra dâri 50 dhâddhi lèma' kalè. Wah. Lah, lèma' nèka setiap sèttong solat èghânjhâr 10. Pasèra sè asolat saarè samalem lèma' bâkto, maka ghânjhârânna pagghun 50. Nèka hebatta ommat Nabi Muhammad. Kaulâ bân ajunan ka'dinto, hadirin, odi' dhi-budhi. Omorra palèng sakejjhâ', jhâ' nèng 60 kaulâ bân sampèyan. Hasadu ummati ma baina sittin wa sab'in. Biyasana tang ommat èpolong, biyasana tang ommat atinggal dhunnya. Ca'èpon Kanjeng Nabi, antara omor 60 ka 70. Kèng jhâ' kobâtèr, makè dhi-budhi. Jhâ' kobâtèr, makè omor palèng pandâ'. Budiyân kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ dâ'-adâ'. Arapa? Ghânjhârânna palèng bân-, Sampè' Allah adhâbu, "Inni harramtul janna ala sa'iril anbiya wa ala sa'iril umam, hatta tadkhulaha anta wa ummatuka ya Muhammad." Sowarghâ èharammaghina ka ommat-ommat laèn, ka nabbhi-nabbhi laèn, "hatta tadkhulaha anta wa ummatuka ya Muhammad." Sampè' kakè bân ommatta, bân orèng ru-bâru, bân orèng Tambak Sari maso' sowarghâ, ommat-ommat sè laèn noro' bunte'. Ma' bisa maso' sowarghâ dâ'-adâ', ghânjhârânna palèng bân-, mè' ta' bânnya'a, Ka', jhâ' èkel-tèkel. Bhâjâng sèttong, ghânjhâr 10. Nèka mon sè abhâjâng, ta' berjemaah. Mon aberjemaah, dârâjhâddhâ 27. Ajâ mon ta' asiwak. Mon asiwak, ètambâi 70. Ajâ mon sè abhâjâng bhujâng. Mon sè abhâjâng andi' binè', tambâi 70 polè. Ajâ mon binèn sèttong, mon binèn tello'. Bitong, hay huy, hay huy. Jhâ' kèng ngabâlâ dinna. Hah? 70. 210, kan? Èngghi. Ghâjâ. Mon empa', Bu. Howe, ko. Jhâ' kèng ngabâlâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan mandhâr èpadhâddhi orèng sè ajâgâ bhâjâng lèma bâkto. Amin. Pasèra orèng sè ajâgâ bhâjâng lèma bâkto, anggota Jamsil, jamaah Masjid Al-Mukarramah, okoranna manossa ka'dinto salamet ta' salamet, sèttong nèka hadirin. Bhâjâng. Sampèyan sè hadir nèka ta' osa atanya, "Engko' rè ghu'-lagghu' maso' sowarghâ apa enjâ', yâ? Engko' rè ghu'-lagghu' salamet apa enjâ'?" Ta' osa mang-mang, Ka'. Mon sampèyan abhâjâng, mon sampèyan ajâgâ solat, sampèyan ka'dinto bi' Allah kèng èpasalametta è dhunnya, èpasalametta è akhèrat. Ta' osa mang-mang sampèyan. Kèng mon sampèyan abhâjâng ènthèng, bâkto talèmpas ta' kèr-pèkkèran, ta' nyapo' sobbhu, ta' sossa. Tè-ngatè tako' kèng nyamana sampèyan ampon ètolès è narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mon bhâjâng èjâgâ, kèng mon kabhâjâng ngastètè, kèng mon kabhâjâng tè-ngatè, pabânnya' alako dhusa sampèyan, jhâ' kobâtèr, pagghun maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, kor abhâjâng maghi dhusa bânnya' pagghun sowarghâ, sowarghâ, maghi dhusana bânnya' kor abhâjâng sowarghâ, kèng èkorsep ghâllu ka naraka. Iyâ, mon dhusana bânnya', Bu. Mangkana manossa nèka èpakon maos istighfar, èpakon mènta sapora dâ' Ghustè. Anapa èpakon mènta sapora? Bhâjâng nèka nyapora dhusa. Mè' ghi' èpakon mènta sapora. Bâdâ duwâ' dhusa bi' bhâjâng nèka ta' èsapora, hadirin. Sè partama, al-kaba'ir, dhusa rajâ. Zina, matè'è orèng, adhingghâl bhâjâng kalabân sengaja, nèka dhusa rajâ. Nèka ta' èsapora kalabân abhâjâng. Dhâddhi kodhu atobhât kalabân khusus otabâ taubatan nasuha. Carana, mon terro samporna'a, adus tobhât ghâllu, mandi tobhât. Carana, nyarè songay sè tempona bâ'âr. Lonca'. Èlang dhusana. Bân rèng-orèngnga ta' kèra abâli kèya. Enjâ', iyâ abbhi. Iki payo tiyagi adâ' sakalè matè kabbhi rè. Mandina è compo' adus biyasa padâ bân adus biyasana, mandi biyasana. Niyattaghi mandi tobhât. Marè nèka, mon bisa, mandina lem-malem ra'-para' maghribhâ. Marè mandi tobhât, solat maghrib. Marè bhâjâng maghrib sampèyan pas abhâjâng tobhât otabâ solat awwabin. Otabâ bhâjâng tobhât sampèyan usolli sunnatal awwabina rak'ataini. Mon sampèyan ta' onèng ca' Arab, ca' Madhurâ, niyat kaulâ bhâjâng tobhât, Allahu Akbar, iyâ. Wacan malaèkat jhâ' por-pora colo'na ngara itu. Marè ngolok salam, maos Sayyidul Istighfar. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ta' apal lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân. Astaghfirullahal azim min kulli dzambin azim wa atubu ilaih. Ta' apal lanjhâng ghâllu, bâdâ sè pandâ'ân polè. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Bâdâ sè pandâ'ân, bâdâ mon korang pandâ'. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Lanjhâng ghâllu, matè bhâi. Yâ, mon astaghfirullah lanjhâng ghâllu, apa sè pandâ'ân astaghfirullah jâ? Mending istighfar rèng towa rowa. Oh, Allah. Oh, Allah. Oh, Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Tèngghâl ta' napa, Bu. Yâ, bâjâna amaèn, yâ, enten ta' kèra abit na'-kana' kènè' mènta katè. Omor 70 bâ' ambu lagghu'. Torot. Kor la ghellem bâdâ pangajiân makè amaèn. Bi' ghulâ na'-kana' makè mènta katè kè torot. Jâ' ghulâ alang-langa makè ghulâ padâ lebur kèya mènta katè. Kèng ghulâ biyasana malem mon. Tèka tèng-pentong sakalè kok. Ramè aghellâ' ka kiyu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi okoran pasèra orèng sè ajâgâ bhâjâng ka'dinto orèng salamet, hadirin. Sampèyan ta' osa mang-mang polè. Mon sampèyan abhâjâng èjâgâ, berarti sampèyan èpasalamet è dhunnya, èpasalamet è akhèrat. Ma' bisa. Perhatikan. Yang pertama, bahwa orèng sè ajâgâ bhâjâng nèka bhâkal salamet. Kanjeng Nabi adhâbu, "Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna." Bhâjâng sè lèma bâkto bhâkal nyapora dhusa antarana bhâjâng sè lèma, dhusa marè dhuhur, kor abhâjâng asar, dhusa marè dhuhur èsapora, dhusa marè asar, kor abhâjâng maghrib, dhusa marè asar èsapora, dhusa marè isya, kor abhâjâng sobbhu, dhusa marè isya èsapora. Mon bhâjâng èkalako, bilâ bhâi matè, ta' kèra ngèbâ dhusa bânnya'. Amin. Sè pentèng duwâ' nèka ta' èsapora, kodhu taubatan nasuha. Sè partama, dhusa rajâ, zina, matè'è orèng. Sè nomer duwâ', dhusa ka tatangghâ, dhusa ka manossa. Nèka ta' bisa èkosot kalabân bhâjâng, kodhu mènta sapora. Mon toman la'-ngala' dhing tatangghâ, pabâli. Mon mabâliyâ ta' bisa, ghântè'è, pènta halalla mon ta' bisa aghântè'è. Mon mabâli bhârângnga ta' bisa, ghântè'è pèssè. Mon ghântè'è pèssè ta' bisa, pènta halalla. Sapora, Ka', iyâ, ko' toman ngèco' rebbhâna kakè lambâ'. Iyâ, Lè', lo' apa-apa. Bânnya', Lè'. Dhiddhi', Ka', Pa' Lokkè' jhuwâ èpatadâ' bi' engko'. 100.000, Lè', èko. Apa ghântè'è jhâ' cem-macem. Nèka urusan haqqul adami. Dhâddhi, mon salaèn dhusa rajâ bân salaènna dhusa ka tatangghâ, èpaghemmet èsapora kalabân bhâjâng lèma bâkto. Mangkana orèng sè ajâgâ bhâjâng, ka'dinto bilâ saos adhingghâl omor, ta' kèra bânnya' dhusa karna bhâjâng ka'dinto ngosot dhusa kaulâ ajunan. Pabânnya'è dhusana, Ka'. Kèng mon saarè samalem èkosot lèma kalè, ca'na sapa sè lo' bherrâs, iyâ? Pakotorè kalambhina, Bu'. Mon èkombâ lèma kalè saarè samalem, ca'na sapa sè ta' bherrâs, iyâ? Bhender. Mangka kaulâ bân ajunan, okoran bhâjâng nè, mon bhâjâng ghi' kalako, kaulâ bân ajunan kèng èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama. Sè nomer duwâ', apa-napa orèng sè abhâjâng ka'dinto mè' pastè salamet? Karna orèng sè abhâjâng ka'dinto sareng Allah èjamin rejhekkèna bhâkal èpasamporna'a, hadirin. Amin, Allahumma. "Wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa." "Wa'mur ahlaka bis-shalah." Parènta kalowarghâna sampèyan bis-shalati kalabân asholat. "La nas'aluka rizqa." "Wastabir 'alaiha," pasabbhâr sampèyan dâ' ka sholat. "La nas'aluka rizqa." Allah ta' mènta rejhekkè dâ' kaulâ ajunan. "Nahnu narzuquka," Allah sè aparèng rejhekkè. Kor abhâjâng bi' Allah bhâkal èparèngè. Wah, bâdâ sè ngoca'. Can Sapra, kana' jhâ' engko' bâgi kènè' sabhâjâng mè' ta' lem soghi. Sè ajhâmin soghi sèra, rejhekkèna bhâkal samporna. Bânnè soghi, mon terro soghi bânnè bhâjâng, alako. Jelas èngghi? Orèng sè ajâgâ bhâjâng nèka rejhekkèna. Napa rejhekkè? Kullu ma yanfa'uka, setiap sè amanfaat. Odi'na orèng sè abhâjâng bi' Allah èpasamporna, hadirin. Amin, kote. Embo teppa' kerrèng ngaponggu dinna' rè. Cengngeng. Makè ta' nyambit ta' aghuli lèkè, dè. Malè temmo jâ' ghi' odi'. Iyâ, mon aghuli kan odi', Bu. Mon ta' aghuli? Iyâ, tokang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Rejhekkè nèka sè maso', hadirin. Orèng sè bânnya' dhunnyana belum tentu torassa ka dhunnyana. Makè soghi mon teppa' panyakèt darah tinggi, kako' sapè ta' endâ'. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan endâ' ta' soghi, kèng ta' andi' panyakèt. Apa sè ta' maso'? Jhâ' orèng ghi' soghi Jakarta, jhâ'. Kanker kronis, diabetes, usus buntu, liver, jantung, paru-paru. Jamsil, bâdâ sè andi' panyakèt nga' ka'iyâ? Adâ', jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Kan dâ' panyakèt sampèyan. Adâ'. Ro-moro ètemmo matè, dè. Lo' toman ka dokter. Pola sara è madâ, jhâ'. Yallè ka Malao, dâpa' ka Malao, matè. Ta' napa kaulâ bân ajunan. Sè penting rejhekkèna samporna, masalah dhunnya bânnya' ta' bânnya' nèka bânnè urusanna kaulâ bân ajunan, tergantung paparèngnga Ghustè. Orèng sè abhâjâng bhâkal ètangghung rejhekkèna bi' Allah. Mandhâr teppa'a kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Sè partama, dhusa saarè samalem èsapora lèma kalè. Sè nomer duwâ', rejhekkèna kaulâ bân ajunan ètangghung. Sè nomer tello', orèng sè ajâgâ bhâjâng ka'dinto mon andi' masalah bi' Allah bhâkal èparèngè jhâlân kalowar kalabân ghâmpang dâri masalana. Amin. Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wasta'inu bis-sabri was-shalah." Wasta'inu, mènta'a tolong sampèyan kabbhi. Bis-sabri, sè partama kalabân sabbhâr. Mon andi' masalah, pasabbhâr. Jhâ' pas alèntèng. Kan bâdâ tor kadhâng orèng pan kapatèyan pas gulubbuk ka tanè'na rowa. Iyâ bhendher sè matè lakèna, bânnè ta' ollè nangès, jhâ' jâ-ngajâ. Kakè, Ka'! Sè bâri' ghi' mènta bakso. Iyâ dinah jhâ' bâri' sè tèkan matè la' nèko, Bu. Abu, kapan sè lakè' mayyidda panèpè kola pas abhulunthèng. Noro', ah! Noro'. Noro' adâ' emma. Entara ka Jhâbâ lakèna, jâ. Noro', ah. Jâ' ètegghu', la nè, noro', ah! Noro'aghi. Iyâ, polana ètegghu' kala ngoca' noro', ayo. Coba la soro sakalè, kala la noro' kowa. Dâ' emma amarèna kakè, jâ. Mon ta' sossa sè molèya, yâ. Adâ' cinta sehidup semati nèka tadâ', Bu. Adâ'. Dulu kau katakan lebih baik mati apabila harus berpisah dari diriku. Untuk apa kau hadir di sini? Bila cinta kau tinggal di sana, hanya menambah. Oh, teppa' karè ngaponina, yâ. Nè, paham mon nyajâm bi' rèng-ghârângan, dâ' remma, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Adâ' cinta sejati jâ tadâ', Ka'. Noro', anu, apa la sè lakè' matè-matè, alakè polè. Alakè polè, Bu. Tapè lambâ' engko' ajhânjhi mon bânnè bân kaka' ta' alakè, embo pret papan ta' kaè, no. Neng Islam nèka bânnè cinta sehidup semati. Mon sè lakè' è dhunnya apolong ta' atellak, matè budiyân padâ maso' sowarghâ, budiyân è sowarghâ bisa apolong polè. Kèng mon secara hokom dhunnya marè, pala sè lakè' matè lakè polè. Wah, mon lakè polè budiyân è akhèrat èpapolong bân lakè sè kemma mon duwâ' lakèna, yâ. "Man dalla ala khair èpapolong bân lakè sè lakè nèka lebbi bânnya' noduwaghi kabhâghusân. Sè ngajhâk abhâjâng, sè ngajhâk apasa, sè ngajhâk ngajhi, èpapolong bân lakè kassa'. Napa-napa polè karo duwâ' lakèna, makè 10 ta' kèra rèpot. Alakè, matè lakèna, alakè polè, matè polè, alakè polè, matè polè, alakè polè, mè' matè toy bâdâ remma lakèna, Bu. Ètètè dâ' remma. Pas sampè' 10 kalè alakè, ta' osa kèrè pèkkèran. Èpapolong bân sapa? Ahsanuhum khuluqa, bân lakè sè palèng bhâghus akhlakka. Èpapolong bân lakè dâ' ka sè palèng bânnya' ngajhâk ibâdâ dâ' Allah. Dhâddhi, mon secara hokom dhunnya, ta' osa kèrè pèkkèran. Palèng sè lakè matè, lakè polè sampèyan. Padâ, Ka'. Palèng sè binè' matè, ta' ghi' soro mon rèya. Mon sè binè' matè, ta' binèya polè. Mon sè binè' odi' ta' bisa ini ollè. Adântè'a mayyidda juwâ, yâ. Padâ sè lakè' matè la, iyâ, dântè' 4 bulân 10 arè ghâllu. Kèng biyasana, ghun biyasana. Mon sè lakè' matè, pas nangès sakar-kar, haram ta' abit sala kèya polè, yâ. Biyasana, arè mon è Bhângkalan, mon è kanto jhung sara'an, kan? Sè ampo ta' ghellem alakè, "Abu, jhân polè, Ka', mayu molè, cè' terros." Engko' orèng, Kè. Ayo, mon engko' orèng. Lè' bânnè pangajiânna maksoddhâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, mandhâr padâ abhâjhrâ ghi. Mandhâr padâ salamet. Okoran rèng salamet nèka sèttong, Ka', ajâgâ bhâjâng. Pasèra sè ajâgâ bhâjâng, kèng salamet ka'dinto, hadirin. Mè' temmo, karna orèng sè ajâgâ bhâjâng saarè samalem dusana èsapora lèma kalè. Amin. Orèng sè ajâgâ bhâjâng ka'dinto bi' Allah ètangghung rejhekkèna ketika è dhunnya. Amin. Sè nomer tello', orèng sè ajâgâ bhâjâng ka'dinto bi' Allah bhâkal èparèngè jhâlân kalowar kalabân ghâmpang ketika andi' masalah. Bânnè ta' andi' masalah, kèng masalana èparèngè jhâlân kalowar kalabân ghâmpang. Mangkana bi' Allah èpakon, "Wasta'inu bis sabri was salah." Mon andi' masalah, mon andi' musibah, sampèyan mènta tolong ka Allah. Sè partama, bis sabri. Sè nomer duwâ', was salah, pabânnya' alako bhâjâng sonnat. Ca'èpon ulama, mon bhâjâng sonnat nèka èkalako, pastè ka fardhuna tè-ngatè. Ta' mungkin orèng nèka atahajjud mon dhuhurra ta' abhâjâng. Orèng sè abhâjâng Ta' parcajâ, pacè' semmang sajhellingnga. Apa kèng kèr-pèkkèran ko' nyangghu kancana polana nè'-kènè' kèya. Bina-kana nyangghu kancana ghulâ polana kènè' padâ. Apa, Cak? Ghulâ ri'-bâri' kèr-pèkkèran kèya, Bu, polana bâdâ kabhâr penculikan anak kecil kèya. Ontongnga hoak, ko' pas ongghuwân haram maghi ghulâ sossa, Kak. Tako' ghulâ èlang kèya. Tako' pas èambâ' dâteng pangajiân. Kan anak kecil kèya kèng towa ghulâ. Mon pas èambâ' ghulâ kèng mon sè ngambâ' jhândhâ èghi buru-buru bi' ko'. Mon ta' parcajâ, maèn. Ca' kopa mon. Padâ budi jhândhâ ghuru nganggur. Èlang dâ' emma la. Ngètek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mènta tolong ka Allah kalabân solat. Mon bâdâ ponapa jhâ' upload ka Facebook, kabâlâ dâ' Ghustè. Innama asyku bathi wa huzni ilallah. Angèng pastèna kaulâ mamadul dâri sadhâjâ masalah, dâri sadhâjâ musibah, ilallah, èkabâlâ dâ' Ghustè. Dhâddhi, mon andi' masalah, ta' osa ghâbâlâ è kanto. "Ya Allah, kenapa selalu bertubi-tubi, Cuk?" Ta' andi' lako malaèkat sè maca'a statussa sampèyan, yâ. Kabâlâ ka Allah, "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkan dengan saya, ya Allah. Kalau saya sudah Kau jodohkan dengan orang lain, batalkan, jodohkan saya dengan dia, ya Allah. Kalau dia yang sudah Kau jodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya, ya Allah. Dan jodohkan dengan," enjâ' can malaèkat jhâ' pora-pora colon ka kènè' èko ngara. Arè bânnè adu'a apal-pal nyaman arèya. Tapè kèng mon ka Allah ta' ponapa, kaulâ bân ajunan sè penting mènta ka Allah ka'dinto jhâlânna teppa'. Mangkana nè'-binè' ta' osa sossa, Lè', sè ghi' ta' alakè, pènta ka Allah, bi' Allah bhâkal èparèngè jhâlân. La mènta pagghun ghi' ta' alakè, alakè engko' mayu, Lè'. Haji, sè pas dâ' iyâ rèng dinna' jâ. Mon kèng tempona matabâr. Pon. Tandhâna orèng salamet nèka napa? Solat. Mè' ta' salamet, sè partama, orèng sè asolat saarè samalem dhusa èsapora lèma ka. Sè nomer duwâ', orèng sè asolat bi' Allah ètangghung rejhekkè. Sè nomer tello', orèng sè asolat nèka bi' Allah mon andi' masalah èparèngè jhâlân kalowar kalabân ghâmpang. Bânnè ta' andi' masalah, adâ' orèng ta' andi' masalah, adâ' kabbhi andi' masalah. Kèyaè, ruwet roka' padâ ruwet. Mala jhâ' dhâddhi kèyaè jhân ruwet, dimma mèkkèr pondhuk, mèkkèr santrè, mèkkèr dâlem, mèkkèr mobil, mèkkèr rajhi, rajhi towa, rajhi ngodâ. Tapè mon Sumenep adâ', ta' biyasa Sumenep nèka kèyaè abinè duwâ', ta' biyasa, ta' ènggi, Ka'? Sè biyasa empa'. Yang nomer empat, pasèra orèng sè ajâgâ bhâjâng maka budiyân è akhèrat bhâkal èpasalamet, ta' kèra nyeddhing dâ' ka naraka, karna mon bhâjângnga saè, amalla bi' Allah ètolès saè kabbhi. Amin. Kanjeng Nabi adhâbu, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamatis shalah, fa idza shaluhat, shaluha sa'iru amali kulli, wa idza fasadat, fasada sa'iru amali kulli." Budiyân sè bhâkal èbukka' partama kalè bi' malaèkat dinto kètabbhâ kaulâ ajunan, langsung mas'ala solat. Mon solatta bhâghus, shaluha sa'iru amali kulli, amal sè laèn langsung ètolès bhâghus. Wa idza fasadat, mon amalla solatta jhubâ', amal sè laèn bi' Allah pas èpaberrâ'. Okoran bhâjâng, hadirin. Mè' ta' salametta orèng sè abhâjâng. Karna orèng sè abhâjâng ka'dinto mon la saè, amal sè laèn bi' Allah langsung ètolès saè, mandhâr teppa'a kaulâ ajunan. Amin. Mangkana ibadahaghi Isra' nèka, lho. Mangkana ibadahaghi acara nèka bân taon kalabân biaya sè rajâ. Napa tojjhunna? Ngènga'è atè kaulâ bân ajunan ma' nèka bhâjâng nèka ta' ènthèng, Ka'. Karna imanna manossa nèka ta' padâ. Imanna malaèkat, la yazidu wa la yanqus, lo' atamba ta' akorang, stabil, pala 100 pagghun 100. Imanna Rasul, yazidu wa la yanqus, bân arè atamba, bân arè atamba, lo' toman korang. Orèng ru-bâru, yazidu wa yanqus. Imanna ampo atamba, ampo tadâ' sakalè. Mon dâteng tèngghina imanna, abbhu, lèthèk maca istighfar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Teng imanna rajâ, imanna tadâ', ngèco' sandal molèna. Pramèla ka'dinto karna iman ka'dinto abâ-obâ. Èbâdâ'aghi acara mangkèn kalabân niyat mandhâr kaulâ bân ajunan imanna pagghun kowat. Mon iman kaulâ bân ajunan kowat, insyaallah ngastètè dâ' ka ibadah solat. Mon la ngastètè dâ' ka ibadah solat, ka'dinto ampon tandhâ kaulâ bân ajunan bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mangkana acara mangkèn nèka, hadirin, acara mangkèn nèka Al-Masjid Al-Mukarramah, èbâdâ'aghi acara pangajiyân Isra wal Mi'raj. Sukses ta' sukses acara ta' èokor malem mangkèn nèka. Sukses kè, Jamsil hadir kabbhi, bhunten. Sukses kè, lo' ojhân karo rèsè dhi'-dhiddhi', bhunten. Sukses acara mangkèn ka'dinto èokor dâri lagghu' bân saterrossa masjid. Mon masjid sajân rammè orèng abhâjâng, berjamaah sajân bânnya', acara mangkèn nèka sukses. Kèng mon sè abhâjâng pagghun tadâ', dhuhur katello, maghrib 15, isya karè 10, sobbhu kasorang. Salatu walakka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Marè abhâjâng bâbâ hati kan. Astagfirullah. Sambil tolèyan kemma kada talem. Ora lah. Ora lah. Ora lah. Polana tadâ' dâteng bâbâ komat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Adzan dhibi', dzikèran dhibi', akomat dhibi', ngimami dhibi', sè ama'mum jâng-bâjânganna. Marè abhâjâng bâbâ kasrèngkessan, pas ngajhi. Alladzina idza fa'alu. Iyâ kan lagu konar, Ibu. Nah, lagu iyâ torot dina, jhâ' padâ sowarghâ kèya makè lagu ngarè, jhâ' lagi rèng duwâ laguna lagu lambâ'. Marè ngajhi bâ kol 7 ghu ta' pas ngèdhâ, hadirin, pas ngèdhing kol 9. Kol 9 ngèdhing entar ka bun bârâng masjid, ngodi'i mik ghu ta' adzan polè. Kol 9 adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Abbhu, orèng Tambak Sari sè alandhu' èdina'aghi landhu' entar ka masjid. Sè ngarè' èdina'aghi arè' entar ka masjid. Sè ajâgâ toko èdina'aghi entar dânna', entar ghighir. Sapa adzan, jhâ'? Ta' bârâs kol 9 adzan. Emba kalowar dâri masjid. Bâdâ apa, yâ? Ghilâ kakè, jhâ', Pak. Ta' bârâs. Tèngghu orèng dâgâ rammè entar kabbhi, jhâ'. Ghârâ-ghârâ kakè adzan kol 9. Mon ghilâ, jhâ' ka mik orèng dâgâ entar kabbhi marghâna. Ètanya'aghi bi' emba, "Sè ghilâ, yâ, engko' apa kakè, yâ?" Yâ, kakè sè Arè ghi' la peddhâng kol 9 adzan. Ghâllu, Cong. Ko' adzan maghrib kakè lo' entar. Ko' adzan isya kakè lo' dâna'. La ghellâ' sobbhu ko' bhâjâng bi'-dhibi'ân, Cong. Adzan è kol 9 mè' entar kabbhi kakè. Sè ghilâ cèngko' apa kakè? Nèka kènè ngoddhiyaghi kanto, mon ghu'-lagghu' masjid pagghun seppè, coba adzan kol 10 kanto ka'dinto. Insyaallah makè ghulâ nyandhâ' kèya dâna' ya. Tapè insyaallah bhunten. Kalabân acara mangkèn insyaallah ngastètè dâ' ka bhâjâng. Kalabân acara insyaallah kaulâ bân ajunan sajân dhâddhi orèng sè tè-ngatè. Insyaallah kaulâ bân ajunan salamet sampè' abâli dâ' ka Ghustè. Mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin Allahumma amin Allahumma. Bân samoga kaulâ bân ajunan bhâjjhrâ salamet dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin. Sènga' bhâjâng, hadirin. Sènga' bhâjâng. Sènga' bhâjâng. Bhâjâng ka'dinto tong-sèttong ibadah sè ta' kennèng tabâr, bân ta' ollè orèng sèdhâ andi' otang bhâjâng. Sè laèn, bisa saja kaulâ bân sampèyan matè andi' otang pasa ta' dhusa, kèng mon bhâjâng ta' ollè. Mangkana, Bu, mon sampèyan tempona alako è tatangghâ, è tatangghâ andi' parlo, sampèyan nolongin, sampèyan alakona ta' jhuko', alako massa' nasè', mon èdina'aghi bhâjâng dhuhur matta, tamoy pa'-bânnya'an, maka sampèyan kaniyat è dâlem atè, "Tang dhuhur engko' abhâjângnga dhâggi' è asar, èjâma'a bân asar." Sanèka, Bu, bânnè pas nang-tennang, "Ta' bhâjângnga, Bi'?" Masa' lè' Pangèran ta' tao jhâ' engko' rèpot, èko. Enjâ' bi' malaèkat, "Dhâr dhuliyâ matè kakè, Bi', èko. Papèpè' aè, èko." Mon sampèyan bhâjângnga dhuhur, ta' memungkinkan. Karna tempona alako, tamoy pa' rammèna mon dina'aghi jhuko' matta nasè' ta' massa'. Dâ' remma, kaniyat è bâkto dhuhur. Tang dhuhur èpapolonga bân asar, èjâma'a bân asar. Kèng jhâ' kosor. Jhâ' bhâjâng du raka'at, pagghun bhâjâng empa', kèng bhâjâng è asar. Ollè ajâma' bhâjâng ta' parjhâlânan. Ollè dâlem kabâdâ'ân rèpot kadhi ka'dinto. Sarat lo' dhâddhi adâ, lo' dhâddhi kabiyasa'an. Bânnè bân arè, sakalèyan kèng polana nolongè tatangghâ, bânnè alakoè bhurung ngakan, yâ. Mon lako bhurung ngakan bân arè ajâma'a tho' ta' ollè. Kèng polana mangkèn tho' nolongè tatangghâ andi' parlo, nolongè massa' jhuko'. Mon èdina'aghi matta ollè jâma' sampèyan. Dhuhur, jâma' bân asar. Maghrib, jâma' bân isya. Sobbhu, jhâ' jâma'. Sampèyan sapa manamoy bu sobbhu, jâ? Soro molè ghâllu massa' bhâjâng ghâllu ko massa' jhuko' marèna. Paham, Bu? Jhâ' sampè' ta' abhâjâng. Dhuli kodho'è mon ta' abhâjâng, kasossa mon ta' abhâjâng. Mon sampèyan ta' abhâjâng, ta' kèr-pèkkèran, bâkto talèmpas ta' sossa. Tè-ngatè, Bu. Tè-ngatè, Ka'. Tako' kèng nyama ghulâ bân sampèyan la ètolès è narakana Allah. Mangkana ca'èpon ulama, okoran salamet nèka coma sèttong, bhâjâng adâ' polè. Mon bhâjâng ngastètè, ta' osa mang-mang, sowarghâ sampèyan. Amin, Allahumma. Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Kèng insyaallah sowarghâ kabbhi. Mon Jamsil, èngghi Jamsil nèka, Bu, sowarghâ. Ghulâ bulâ ngampongnga ka Jamsil nèka sowarghâna. Bâkal èngghi. Jhâ' Jamsil nèka, Bu, rombongan nompa' mobil, kan ngongkos sampèyan. Èngghi sala ngongkos manjeng ghi'na sampèyan. Ta' toju', bâdâ sè toju' saparo karo, mè' ta' ngalto' sè kowan. Demi pangajiân, ta' èngghi, Ka'? Ghulâ salalu ngabâlâ è man-kamman, Kholil Yasin makè palèng jhâu, ghulâ 3 jhâm ka ru-bâru nèka. Kèng ta' hebat ghulâ, ta' pèlak ghulâ. Arapa? Karna ghulâ makè palèng jhâu, bensin èghântè. Iyya, masa enjâ'? Bukan èngghi. Mangkana ta' bisa èkoca'aghi pèlak. Kholil Yasin ta' pèlak, ta' hebat. Lha, jhâ' palèng jhâu rèya. Ghulâ makè palèng jhâu bensin èghântè'èn. Sè pèlak sampèyan nèka. Sampèyan lowang bensin, lowang pèssè ngongkos. Èghântè'è pèssèna sampèyan. Ngarep ghântè sampèyan. Ikhlas nyamana, jâ. Mon ikhlas sowarghâ. Kholil Yasin sè apidato jhubâ' maso'a sowarghâ. Mon ikhlas sowarghâ. Mon ta' ikhlas, sapa dâ' naraka, jâ? Binèn sapa sè ngoca' rèya, Ka'? Ko' sè mora-mora pidato kabâlâ maso' naraka malem satèya rèya? Ngono, ta' tao ko' bâ naraka. Ara, mè' ta' èobbhâr padâ tengnga bengko ghellâ'. Mo teppa' karè ngapa dinna' rè pajhâ' sara. Maso' naraka, èko. Kholil Yasin sè apidato rèya maso' sowarghâ. Mon ikhlas sowarghâ, mon ta' ikhlas, lo' ètemmo. Iyâ, dâ' iyâ, Bu. Bânnè pas naraka, bânnè pas dâ' iyâ. Mon terro taowa Kholil Yasin ikhlas ta' ikhlas, bâ' ikhlassa Kholil Yasin, bâ' ta' ikhlassa, dâ' remma carana? Ghâmpang tèsènna. Onjhâng rowa pidato, marèna jhâ' berri'in amplop. Mon ta' agrunggung, ikhlas. Kèng ca'na sapa sè ta'? Apa? Sapora, Ka', ghulâ pangajiân pa' kalè ta' èsongkemmè. Kèng bârâ', bânnè kanto ko bârâ', dâ' bârâ' dungkè' rowa. Bârâ'. Pèntong sakalè ta' bettah dinna' nè. Pakalè ghulâ onjhângan ta' èsongkemmè. Agrunggu'. Alhamdulillah, ta' agrunggu' ghulâ. Aserro, bhunten. Manglo, bhunten. Ghighir, enten. Ngalkal è atè dinna'. Makè colo' ta' ca'-ngoca', jhâ' ngolbek dinna'. Akhèr apa kèng ta' kalèro ghi' ka supir. Apa kèng lakar anu dâ' iyâ. Dhâddhi mon abahas ikhlas, Kholil Yasin ta' ikhlas, hadirin. Mon abahas salamet, abahas sowarghâ, Jamsil, jemaah Masjid Al-Mukarramah mangkèn sè hadir nèka sè jelas maso' sowarghâ. Ghulâ mangkèn la canggi ghuru bisa saja ta' ikhlas, kèng mandhâr maso'a ka dhâbu, "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Sampèyan budiyân maso' sowarghâ. Mangkèn ta' ètèngalè tong-sèttong, langsung tèngalè kalompo'. Sampèyan maso' sowarghâ, ghulâ èpatoro' ka sampèyan maso' sowarghâ kèya. Dâ' iyâ, Bu, bânnè, Pak. Naraka, bânnè, Pak, dâ. Ayo, bânnè sapa rè, Kak? Engko' lagghu' mon pangajiyân ghulâ jhâ' bâgi entar polè, Kak, nè. Entar lè' ka mongkana ajâm, bhâi. Langsung naraka, èko. Mandhâr bâdâ salamet, mandhâr bâdâ bhâjrâ. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm langkong ampon. Iyâ, ngonjhâng polè, Bu. Ta' kèrana, mangkèn nèka ampon pokol 11 istiwa, 3 jam ghulâ. Dâpa' kol bârâmpa ka roma? Ta' dâpa' kol 2 jâ. Kol 2 jâ kan mon ana'na ta' ngèdhing, jâ' mon ana'na ngèdhing ta' mèlo ka embu' engko'. Haho-haho neng-enneng la. Korang. Ayo, mon korang. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Apa ca'na pola mon ojhân ghulâ èpèsoè bi' sampèyan. Pas ojhân ta' ngoca', "Colong Kholil cè' lanjhângnga èko." Ella kopo kabbhi, pon ghi' ta' ojhân mayu molè rèng sana. Hah? Terros? Siap toju' kènè sampèyan? Toju' sampè' kol 12 siap. Toju' ca' ghulâ, ghulâ molèya. Mon nyengko' ta' manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân pribadi Muhammad Kholil Yasin. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi, mandhâr lanjhângnga omor. Mandhâr tapangghi polè neng kasempatan sè laèn. Allah èpadâpa'a ka Rejjeb sè bhâkal dâteng. Sè hadir mandhâr tekka hajat. Sè hadir mandhâr èparèngana rejhekkè sè ghâmpang. Mon andi' masalah bi' Allah èangka' masalana. Mon andi' panyakèt bi' Allah èpabârâs panyakèdda. Mon andi' otang bi' Allah èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr ka otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.